Prantsuse märulipolitsei vedas keset missat kohalikust kirikust välja preestri. Seda eriti jõhkral moel vaimulik lohistati pühamust välja kättpidi. Kohalike katoliiklasi ajas sotsiaalmeediasse lekkinud video juhtunust raevu. Politseile anti käsk puhastada 100-aasta vanune kirik, et selle asemele ehitada korterelamu. Väljendades pahameelt plaanitu vastu otsustasid umbes 30 usklikku ning preester kirikust mitte lahkuda. Paljud näevad ehitises Prantsuse kultuurisümbolit. Ma arvan, et on üsna ilmselge, et see on väga vulgaarne ja vägivaldne lähenemine oma ambitsioonide ellu viimiseks. Ja see, et otse mis ajal ehk liturgilise teenistuse ajal tullakse julgeoleku politsei jõududega sisse, murtakse preester, 12-aastane altaripoiss ja teised kohal viibivad pikali, kasutatakse pisargaasi, et see on minu hinnangul ka täiesti skandaalne. Aga kui me vaatame nüüd pilti natuke laiemalt, siis mida see ütleb teie arvates Prantsuse ühiskonna kohta tervikuna? No ma arvan, et see ütleb mitte ainult Prantsuse ühiskonna kohta, vaid õhtumaade kultuuri kohta tervikuna. Et me näeme, kuidas paralleelselt toimub protsess, kus mosheesid ehitatakse järjest juurde, samal ajal kirikuid pannakse järjest kinni, kui tarvis siis sellist brutaalset jõudu kasutades. Aga mingis mõttes võib vaadata seda ka paratamatusena, et kui üks kultuur on minetanud sideme oma identiteediga, oma religioosset, oma kultuuriliste juurtega, siis tegelikult see, mida me näeme, on ühe kultuuri hääbumise protsess. Ja teatavasti loodus tühja kohta ei salli, et seal, kus elavad rahvad, kes on lahtsinud lahti oma kultuurilisest identiteedist ja juurtest, seal võtavad need kohad üle lihtsalt teised rahvad, kes on elujõulised ja kes peavad oluliseks oma identiteedi eluseks olevaid põhimõtteid. Nii et ma arvan, et see juhtum sümboliseerib seda protsessi päris ilmekalt. Võimud ise väidavad, et kõik laabus rahulikult ja ilma vastupanuta. Video räägib aga hoopis teise loo. No eks siin tuleb jälle sisse see poliitilise korrektsuse joon, et on teemasid, mida on nii-öelda poliitiliselt korrektne, ideoloogiliselt korrektne käsitleda, siis on jällegi teemasid, mida ei ole poliitiliselt korrektne käsitleda, et ükski selline suurem meedium, mis on ju üldjoontes sellise osak liberaalse kallakuga, ei taha esile tõsta selliseid nähtused ja protsesse, mis tegelikult näitavad seda sama ideoloogiat, mille siin lähtuvad sellises negatiivses valguses. Nii et ma arvan, et see paljuski seletab seda lahti. Lääne ühiskonnas on võtnud maad ja kehtestanud ennast selline ideoloogiline diktatuur. Ehk teisisõnu selline ideoloogiline kliima ja hoiak, mille raames ei sallita tegelikult seisukohti, hoiakuid, hinnanguid, mis jäävad välja poole selle ideoloogia enda poolt kehtestatud raamistik, kus ongi põhimõtteliselt poliitiline korrektsus. Ja kõik inimesed, kes tahavad seal nii-öelda heas kirjas omada väljavaateid, saada tööd, hoida tööd, olla kolleegidega heades suhetes, et tegelikult ei julgegi väljendada väga tihti enam seisukohti, mis jäävad siis sellisest poliitilisest peavoolust välja poole. Ja mida rohkem selline mentaliteet levib, mida rohkem see süveneb, mida vähem julgetakse tegelikult öelda ausalt välja asjad nii, nagu need tegelikult on, seda enam muutub meie kultuur, meie tsivilisatsioon impotentseks ja ka suutmatuks ise ennast kaitsta. Ei julgeta tunnistada asju nii, nagu need on, tõele ausalt näkku vaadata ja sellest lähtuvalt langetada valikuid ja otsuseid.